Dage mejuah-juah man banta bas jum enda. Sibenaken dage doa paginta, ope denga kita masuk ku Kata Dibata ras pe sidebanna, sipuji lebe Tuhan. Arah Kitab Ende-endenta nomor 113. Ayat 1 ras 2 kari ipandu anakta Esri, man bandu anak kami Esri banci benakenndu. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medak aku nduari daging bugis pe, sangat kundul aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam, kudahi dahinku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe, natapi matangku lalap bandu pe. Mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, i bas penemanindu kami wari berngi nai i bas kami tunduh. Seh paksa erpagi-pagi enda Tuhan, enggo ka kami pemedakkenndu, dem alu daging bugis mata kami terang ukur kami meriah. I ja aloken kami ka wari si sendah. Enggo ka kami pulung piga-piga kami anak-anakndu i bas jum enda. I ja ate kami menaken doa pagi kami, ope denga kami beraktivitas. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu kami kerina si enggo pulung i bas jum enda. Bage pe senina turang kami si langa ka atan pulung bas jum enda, Kam tetap mereken kesempaten man bana, lako radu ras kami muji gelarNdu ras ndengkehken kerna kataNdu, arah jum kami bas doa pagi enda. Ntisik nari Tuhan ibenaken pertua kami, pertua Bapa Mika, lako guna ngenahken kataNdu bas wari erpagi-pagi enda, guna jadi ciken ras pe tendang man kami i bas kami ndalanken aktivitas kami. Pasu-pasundu pertua kami, Tuhan, ngeranalah Kam arah ia, gelahna kai si pesehna ajarindu ka kami lako guna mbegikenca ras pe nanamkenca i bas pusuh perukuren kami, guna kami ndalankenca i bas wari-wari kami. Bage pe pertua kami, pertua Bapa Andre Ginting Simbabai, doa sapat bas wari si sendah, enda pe Kam tetap si masu-masusa. Endesken kami kebaktin erpagi-pagi enda ku bas tan Tuhan, mulai pemenana seh ka kari pendungina, Tuhan tetap nemani kami ras pe masu-masu kami. Bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami man baNdu. Amin. Amin. Ope denga kita ngoge kerna Kata Dibata, sipuji ka lebe Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 204, ayat 1 ras 3 ipandu anak kami banci benakenndu. Kata ni Dibata sekal e permuna, Kam pertua kami, enggo banci nahkenndu Kata Dibata bas ere pagi-pagi enda. Bujur. Bujur, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda pe igejapken kami denga uga belinna perkuah ras lias ateNdu nandangi kami. Enggo ipemedakkenNdu kami i bas istirahat kami berngi ndai. Jenari enggo ka ipepulungndu kami i bas Zoom meeting enda guna ngelakoken ibadah pagi kami. Tuhan, ate kami nehken kataNdu janah ndengkehken kataNdu i bas jam erpagi-pagi enda. Pasu-pasuNdu persikapen anak kekelengenNdu, kemahenNdu si atena nehken kataNdu i bas jam erpagi-pagi enda, i bas keterbatasen si lit i bas ia arah persikapen si enggo sikapkenna. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si buat kami i jenda jam erpagi-pagi enda, emkap i bas Juna 1 ayat 2 ras seh ayat 3. Bage pe kari Juna 3 ayat 1 seh 4. Kata Tuhan bagenda. Sekali seh me kata Tuhan man Nabi Juna anak Amitai. Nina, "To laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, jenari kataken maka kuta e enggo ersalah, sabap kerina kejahaten tangkas man bangKu." Tapi Juna lawes ku ingan si deban, atena lompat i bas Tuhan nari, lawes ia ku Jope. Janah idapetina i je sada kapal si nandangi erlayar ku Spanyol. Igalarina ongkosna, kenca bage inangkihina kapal ndai guna erlayar ku Spanyol ras anak kapal e, sabap lompat atena i bas Tuhan nari. Jenari i bas Juna 3 ayat 1 seh 4, reh ka kata Tuhan pedua kaliken man Juna, nina, "To laweslah kam, to laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, janah momokenlah man anak kuta e kata si enggo Kupeseh man bandu." E maka ikutken Juna kata Tuhan, lawes ia ku Niniwe, kuta Niniwe seh kal belinna. E maka 3 wari erdalan nahe maka terbentasi. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari, imomokenna nina, "40 tahun wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man kata Dibata. E maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Juah-juah man banta kerina, bas kekelengen Tuhan, bas jam erpagi-pagi enda, tentu lit me rusur i bas kegeluhen kerna perbeben-perbeben si lit i bas kita, janah i bas kita nehken kata Dibata, tah pe perentah-perentah Tuhan, lit nge enda rusur perbeben tah pe ujian si ibereken Tuhan, uga kengasupenta guna nehken kata Dibata tah perentah-perentah Tuhan, dalanken perentah-perentah Dibata. Tentu adi bas sada-sada bidang, misalna sada-sada produk ia, sope lenga ipasarken tah pe isebarken ku masyarakat, tentu enda lit me tim si khusus ia memeriksa bahwa bahan-bahan e tah pe produk-produk e layak tah lang ipasarken ku tengah-tengah masyarakat. Adi siidah misalna contoh produk-produk si lit i bas salah sada produksi lah ningku selaku makanan lah umpamana. Tentu i bas makanan e pe labo banci mis saja ibereken ku masyarakat. Tentu lit tim enda guna memeriksa kelayakenna, kualitina, uga layak tah lang, uga adi kena sinar matahari tahan ia tah lang. Bagem i bas sada-sada produk. Adi i bas pendidiken pe lit nge rusur ujian, gelahna banci kita naik ku tingkat si berikutna, tentu lit ujian i je, baik SD, SMP, SMA, seh ku perguruan tinggi. Sumpamana ujian si lit i bas kita enda, i bas kalak sekolah lah ningku, adi perguruan tinggi kudekenca la kita lulus i bas sada-sada materi pelajaran, lit ina istilahna remed mungkin, pengulangan sekali nari, gelahna banci ia naik jenjang tingkat tah pe kelulusan i bas kegeluhen, i bas pendidikan. Jadi, i bas kita pe selaku manusia si erkiniteken man Dibata, kai ndai si iperentahken Dibata man banta, tentu lit me enda kita rusur keegoisenta, keakuenta bahwa perentah enda payo kin tah lang, dalanken kin tah lang. Bagem kita iuji rusur i bas kegeluhenta, kai si ilakoken kita guna ngikutken perentah Dibata, tah pe mbarken kata Dibata ku belang-belang doni. Bas Pustaka pe ikatakenna, "To laweslah kam ku sundut kini ke kerina sundut i bas babo doni enda, mbarken Berita Si Meriah kai si kukataken man bandu." Jadi, em pesan Dibata man banta, maka Berita Si Meriah enda la ngadi i bas kita, tapi ku kerina jelma gelahna banci ia terselamatken. Sebab kita enggo ngaloken keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Jadi senina ras turang, siidah pe ndai uga kerna Juna guna ibereken perintah guna mbarken Berita Si Meriah ku Niniwe. Tapi lit me sura-sura dagingna, engkai erkai aku ku Niniwe, ah, berkatlah aku ku Spanyol. Ya kam lit enda kapal genda berkat tena ku Spanyol, kujah sajalah aku, kutukur tiketku, banci aku erdalan-dalan ku Spanyol nina. Tapi kai Dibata arah Juna enda ndai, berekenna sada, labo cobaan ya, ujian. Ujian si ibereken Dibata man bana, kapal e nandangi tenggelam. Adi sioge seterusna kam nangkih ia ku kapal e, raduken ras anak kapal kerina, kapal e enggo iserang badai, ombang-ambingken ombak. Maka anak kapal e ngakap bahwa Juna enda si erbanca cilaka. E maka benterken anak kapal enda me Juna ku laut. Erkite-kiteken pengakap anak kapal enda, ia membawa sial. Benterken anak kapal enda me Juna ku laut. E maka iterkam ikan. Tapi uga keleng Dibata nandangi Juna, teridah je, e maka kam labo seh ndabuh. Maka bas Pustaka pe, amin pe kita cilaka, tapi la datken tulah. E maka iselamatken Dibata denga Juna, ngolihken ka ku tanehna. Perintah si keduaken ndube, kai nina i bas ayat 1 seh 4, je ilakoken Juna kai si iperentahken Dibata. Tentu keselamaten si lit i bas Juna enda ndube la terjeng ia ngenca. To beritaken ku Niniwe, gelahna Niniwe enda selamat. Sabap Niniwe enda kota si mbelin, jadi nterem jelma. Tapi teh Dibata bahwa dahin kalak i kota Niniwe enda si la ngena ate Dibata, gesung kerina pendahinna. Tapi 3 wari ia erdalan i bas kota Niniwe e, teridah je perubahan si lit i bas kota Niniwe enda. Adi ndube rajana pe labo megiken kata Dibata, tapi kenca Juna meritaken bahwa 40 wari kari kota e kelihen, jenari begikenna kata si ibereken Juna nandangi kalak si tading i bas Niniwe. Jadi bagem senina ras turang, i bas kegeluhenta pe mon-mon bage. Enggo ikataken kam pagi lawes ku jah guna mbarken Berita Si Meriah. Tapi i bas pusuhta, engkai kin maka aku, teta me kin, engkai kin maka aku, me banci si anu bage. Lit rusur keakuanta bahwa kai si enggo itugasken man banta enda, lit rusur keakuanta bahwa la metunggung aku lawes ku jah, teta bas ukurta. E maka i bas sermon nderbih pe da kam bage ban pendeta kerna khotbah kita i bas wari minggu-minggu berikutna, da kam enggo harus kita siap kerina. Lanai la lit kesiapen, artina berita kerna Dibata enda tetap memang harus silakoken. Apakah adi kita tidak melakukan mesti selalu ada cobaan, ujian dari Tuhan? Labo ka bage. Tapi lit waktu-waktu Tuhan menguji kita kiniteken si lit i bas kita. Siap kita tah lang. Terkadang kita, Dibata mehuli nge, labo kita pernah ibanna cilaka, bage me rusur pemikirenta, e maka nggit kita nulak kai si ibereken Dibata man banta, perentah si ibereken Dibata man banta. Bage me Juna berpikir i bas kegeluhenna, nulak kata Dibata, akhirna ibuangken ia ku laut, iterkam nurung, tapi la seh mate. Artina kekelengen Dibata e lit denga bas ia, sebab lit kesempatan-kesempatan berikutna guna nehken kata Dibata, seh Berita Si Meriah nandangi perpulungen-perpulungen si la ate ngena ate Dibata. Jadi, bage kam bage produk-produk si ndai, tentu kita perlu quality lah, kualitasta uga, kinitekenta kualitas kinitekenta uga i bas kegeluhenta. Tentu kita me enda si banci mengkoreksi ras introspeksi dirinta. Adi memang kita la ngasup pindo gegeh man Dibata, ise kin kapndu kerina kita enda beluh nehken kata Dibata? Tentu labo lit sada pe kita beluh. Tapi si pindo gegeh ku Dibata, gelahna Dibata pe jemba kita, masu-masu kita, gelahna beluh kita mbarken Berita Si Meriah enda ku belang-belang doni. Sebab tek kita bahwa kita enda enggo anak si enggo iselamatken. Jadi keselamaten si lit bas kita enda la terjeng bas kita, tapi berita ku si deban. Tentu labo i bas kata Dibata e nari pe melulu ya, melulu Berita Si Meriah enda si benar. Tapi arah perbahanenta, perkataanta ras lagu langkahta, enda pe menunjukkan bahwa kita anak si enggo iselamatken Dibata. Enda me si perlu si patriken i bas pusuh peratenta. Gelahna kita pe menjadi anak-anak terang, menjadi anak-anak sira i tengah-tengah kegeluhen manusia, i bas, ternanam i bas jelma si nterem. Ya, akap kami pegedang pe kari da kam waktu enggo lewat enda jam 5.22. Maka tiba enda ngenca banci si besok kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur ninta man pertuanta si enggo nehken kata Dibata bas erpagi-pagi enda. Janah kata enda pe banci sipake guna kita pe banci ndalanken wari-warinta bagi si ngena ate Tuhan. Ope denga ka kita masuk ku doa syafaat, ibabai pertuanta Bapak Andre. Gimana be diaken? Memang ande masuk pertua, jadi lit doa tambahan. Oh, iya. Tetap dulu be pertua. Ya, baca. Kai kin tambahanna pertua? Naro setengah jabu tambah umurna 1 tahun wari enda. Oh, narasta Bapak Yos. Gelahna tambah-tambahna kiniteken. Naras. Si peduaken, e me kerna pertuanta Bapa Kori, makana lenga lit perkembangan nina, sanga ndai mesui nahena, diagnosa dokter sementara, radang tulang nina. Gelahna sendah ku dokter Solihin ia, sanga ndai ku dokter Sarip, lenga lit perubahenna nina. Sendah ku dokter Solihin. Sendah ku dokter Solihin ia cek. Solihin. Jagena sada nari baba bas toto kerna anakta Dopa, i bas wari enda ikut tes psikotes masuk polisi atena. Enda babandu bas toto. Tambahenna. Tambahan pertua. Nande Rey Singarimbun, sangana irawat di rumah sakit kerna DBD. Ise, ise, pertua? Nande Rey Singarimbun. Nande Rey Singarimbun, turang kuta i bas Bandung, Cimahi. Sangana irawat di rumah sakit. Ya, ras DBD. Permenta Aurel beru Singarimbun. Ras? Aurel Singarimbun. Ia kena kai? Ras DBD kang irawat di rumah sakit duana. Bujur. Ope dage denga ibabai pertuanta kita bas doa syafaat. Sipuji lebe Tuhan, bantu anakta Esri, man kam anak kami Esri, enggo banci benakenndu. Man kam pertua kami, enggo banci benakenndu bas kita doa syafaat pertua. Bujur. Ya, bujur. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaatta, ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan, terkejap i bas kami, uga kami penemanindu, i bas berngi enda, seh kami enggo ka pemedakenndu kami kerina, alu dem mejuah-juahen. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, katandu pe enggo begiken kami, arah kemahenndu pertua kami, i bas doa pagi kami, i bas wari enda. Bahanlah, o Tuhan, arah katandu ndai si enggo begiken kami, Kam Bapa si tupankenca bas pulung kami. Pengasupndu kami, o Tuhan, guna mageken kerna katandu si enggo begiken kami bas jam erpagi enda. Nandangi pertua kami pe si ngenahken katandu bas wari enda, ia pe pasu-pasundu, o Tuhan, i bas jam perpulungenna. Malem dingen meriah ukurna, o Tuhan, kata erpasa pe erkiteken Tuhan tetap si nemani kegeluhenna. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi kepanitiaan si lit i tengah-tengah gereja kami, iangkatken panitia janji iman, panitia IMB, bage pe, o Tuhan, panitia pembangunen. Kerina kepanitiaan enda, o Tuhan, Kam si masu-masusa kerina. Banci erdalan alu mehuli, terpuji pe gelarNdu. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, kerna pemulihen, kesehaten senina turang kami si tergelar diaken kami Nande Diki Kaban, senina turang kami Bapa Tian Ginting, senina turang kami, anak kami Torong Surbakti. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu tole tambar ras perawaten si aloken senina turang kami enda. Kam, o Tuhan, si sempurnakenca kesehatenna. AngkatkenNdu, Bapa, penakit si daging kulana, gelah sehat-sehat mejuah-juah ia, o Tuhan. Gelah sempurna kesehatenna, jenari banci ka pe dahikenna dahinna bagi si ngena atendu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi anak-anak kami si nguda denga, iangkatken Permata. I bas pendahinna pe, o Tuhan, Kam si masu-masusa kerina, riah atena, terpaksa pe erkiteken Tuhan tetap si nemani kegeluhen anak-anak kami enda. Bage pe si sangana ngikuti persekolahenna, perkuliahenna, Kam Tuhan si masu-masusa, berekenNdu man bana kepentaren, kejuah-juahen, anak kami enda pe banci terselesaikenna persekolahenna, jenari meriah dingen malem pe atena ketika Tuhan tetap si nemani anak-anak kami enda. Terlebih, o Tuhan, kerna anak-anak kami si langa dat jodoh, Kam, o Tuhan, si pejumpakenca, apai kin kak si petunggung, jadi teman geluhna. Kami enda pe malem atena kerina erkiteken Tuhan. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, Tuhan, kerna rencana operasi anak kami si tergelar Andika Bangun, i ja bas wari si rebih ia ngalami kecelakaan sepeda motor. Pasu-pasuNdu, o Tuhan, dokter, perawat, alat-alat si nempakeken i bas operasi enda. Gelah la lit alang abatna, o Tuhan, erdalan kerina alu mehuli. Jenari anak kami enda pe sehat-sehat ia, mejuah-juah ia, maka ia pe lanai kasa nari, o Tuhan, mulih kesehatenna, malem pe atena. Man orang tua, keluarga si ngerawat, o Tuhan, tetap berekenNdu kesabaren, kejuah-juahen man bana, sabar, dingen ngasup pe, o Tuhan, guna ngadep-ngadep anak kami enda si operasi bas wari si sendah. Kam kerina, o Tuhan, si masu-masusa gelah erdalan guna mehuli. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi senina turang kami, naras Bapa Yosa Gurusinga. I ja Bapa enggo ka itambahkenNdu umur man senina turang kami enda. Arapken kami, o Tuhan, i bas pertambahna umurna, Kam nge tetap mereken gegeh, kesehaten si paguh man bana, o Tuhan. BerekenNdu tetap usur keriahen ukur, gelah igejapkenna, o Tuhan, i bas tambahna umurna, maka Kam kap tetap si ngampang-ngampang, Kam kap tetap si ngarak-ngarak kegeluhen senina turang kami enda, Bapa Yosa Gursinga, tetap bereken usur kejuah-juahen, kesehaten si paguh, jenari pe pasu-pasuNdu pe ras usaha ras pendahin si dalan senina turang kami enda, rikut ras keluarga kerina Kam si masu-masusa. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, Tuhan, man kemahenNdu pertua kami, Bapa Kori, i ja bas wari enda ia njumpai Dokter Solihin guna ncek penakit si daging kula pertua kami enda. Tek ras percaya kami, o Tuhan, Kam campur tangan i bas pemeriksaan, gelah kai ge kari hasilna, o Tuhan, harapen kami hasil si mejile, hasil si terbaik, jenari Kam si masu-masusa perawaten kari selanjutna. Gelah pertua kami enda pe sehat-sehat, mejuah-juah ia, sempurna kesehatenna, jenari bas ka pe dahinna si enggo ampekenndu man bana. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi senina turang kami si tergelar Nande Rey Singarimbun, bage pe anak kami Aurel Singarimbun. I ja bas paksa enda, o Tuhan, ia sangana irawat i rumah sakit kerna DBD. Tek ras percaya kami, o Tuhan, Kam si masu-masu tambar ras perawaten si ialoken senina turang kami enda, bage pe anak kami enda. Kam, o Tuhan, si ngangkatken penakit si daging kulana, gelah lanai ndekahsa nari, o Tuhan, senina turang kami enda, bage pe anak kami enda, sehat-sehat, mejuah-juah ia, jenari banci ka pe dahikenna dahinna bagi si ngena atendu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, o Tuhan, kerna anak kami Dopa Sitepu. I ja ia, Tuhan, ngikuti seleksi masuk ku anggota polisi. Tek kami, o Tuhan, i bas seleksi enda pe Kam tetap si mereken gegeh pengasupen man anak kami enda. Pasu-pasuNdu kerina, o Tuhan, persiapenna, gelah kai kari si cita-citakenna, si sura-surakenna banci tersehi, malem pe ate anak kami enda bage pe ras keluarga. Serahken kami, o Tuhan, kerna anak kami Dopa Sitepu pe ku bas tanNdu saja. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, melala, o Tuhan, si arus pindoken kami man baNdu. Tapi tek kami maka beluhen kap Kam reh daripada kami mindo. Enda me Bapa, toto sembah kami man baNdu, reh kami erpalasken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami, bagi si enggo ajari Tuhan kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipediam min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur pertuanta. Jadi enggo ka dung ibadah paginta bas wari si sendah. Kataken kami selamat ulang tahun man kam naras kami, naras Bapa Yosa, panjang umur, sehat, Dibata masu. Selamat ulang tahun, turangku. Selamat ulang tahun bandu. Bujur, naras kami. Ya. Selamat panjang umur.